Nā, kua whakanuia e Te Wharekura o Māngere te kapa haka o te kura ki tētahi pōhiri mana nui hei tohu i te ekenga o te kapa ki te tūranga tuarua i te whakataetae kapa haka ā-motu mā ngā kura tuarua i Tauranga Moana i tērā wiki. Nā, hei te rā nei anō rā hoki ka wehe atu rātou, te kapa, ki Tahiti ki te aruaru i ngā tapuwae o ngā mātua tūpuna me te whakapakari i ngā hononga ahurea. I te aruaruhia rātou e tā tātou kaikawe kōrero e Mārena Mane i ngā rā tata nei kia tahuri ake tātou. Kua hoki mai anō ngā pīwaiwaka ki tō rātou kōhanga, ā, ka hiki ake te wairua o te kura i tō rātou hokingatanga mai. Kāore i kōrero Mo te whakapehapeha. Ā, koirā hoki te whai, nē, kia, ā, kia hoki mai ēnei, ā, me ō rātou nā wheako, me ā rātou nā wheako, ā, whāngai ai, ā, ki ngā manu kaimiro, ki ngā manu pīkoko. Nō reira e te heamana ātaahua rawa atu, anei ngā hua o tā tāua kāri. Ā, mō te wā tuatahi i whakanui te kura i te ekenga atu o tā rātou kapa ki ngā whiringa toa ā-motu. He wā whakahirahira i kawea ai te whakapehapeha o ngā tauira o mua, ngā whānau, me te hapori whānui o Māngere. Pākatokato katoa te nākau ki te kite i a rātou, me te hokinga mahara o ētahi o ngā waiata, tērā i tukuna rā o te waiata ā-ringa, ko te kuia, ko te whaea rā a Hema, Hema Tēmara, tērā maumaharatanga mō taua waiata o neherā. Ka mutu, i pai ake pea tā rātou waiata i taua waiata rā i a Tū Te Maungaroa, engari, kawe pāpōuri mai e Pou. Kī tonu te pōhiri i te ngākau hihiko i te kōrero a ngā kaitautoko mō tō rātou tino whakahīhī ki te rōpū me te taonga tuku iho kua waihangatia e rātou mō te kura. Now, when they call out the participation, you make sure it's the loudest cheer, because that's the only time our name's gonna be called out. Lei titiro! Kāti, nā koutou i eke ai ko tēnei kapa. I tēnei rā ka wehe atu taua rōpū kapa ki Tahiti kia whai wāhi atu ki tētahi whakawhitinga ahurea kua roa e whakamaheretia ana. Ko te mea nui o tā mātou haerenga atu he whai hononga. Ā, tokomaha o rātou, o ngā rōpū, o konā tonu kua tae mai ki roto ki a mātou, o te wharekura o o te Kura Kaupapa Māori ā-Rohe o Māngere, nō reira, e tika ana kia haere atu mātou ki a rātou. Ehara tēnei whakawhitinga i te haerenga noa, engari he hononga anō ki ngā ara tuku iho o ngā tūpuna e whai ana i ngā tapuwae o rātou i hoe mai i Tahiti ki Aotearoa. Hei hīkoi ana mātou ki runga te whenua o tō mātou tupuna, ko tērā te mea tino, tino harikoa ana mātou, ā, me mahi whakawhanaungatanga ki ō mātou whanaunga i reira, me piki haere te, te, te ihi me te wana o tō mātou rangatira, mō mātou mokopuna. Kei a rātou te rangatira mō āpōpō, anei te hīkoi i a rātou, i te taha o tō rātou tupuna, te taha o rātou whānau i reira i Tahiti. Mm. I a te rōpū kapa haka e eke ana ki tō rātou waka rererangi, ehara i te mea ko ā rātou whakatutukitanga anake e kawea ana e rātou, engari ko ngā wawata, te whakahīhī me te whakapapa tonu o Māngere katoa. Mārena Mane, Te Karere.